Listinde bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın ruhum semalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Discord nedir? Discord nedir sizlere onu göstereceğim. Bakın bu Discord. Google Play Discord yazın çıkacak arkadaşlar. Discord'a giriyoruz. Böyle bir açılma ekranı var. Burada arkadaşlarınızda arama tuşu var ya. Arama tuşu. Mesela Ahmet diyelim. Ahmet'te buradan arama tuşu var. Çal diyor. Arkadaşlar buradan çala tıklayacaksınız. Ama tabii ki Ahmet çevrim içi olursa işe yarar. Ahmet çevrim içi olmazsa çalışmaz. Arkadaşlar bu arada Discord'umuz bak çevrim dışı olduğu için çalışmıyor. Aynı. Ali Pro da aynı. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Emirhan kardeş bot değil tabii ki. Arkadaşlar buradaki ama en üstteki Emirhan bot arkadaşlar. Ama arayabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonra bu kadar yani mesaj yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olun. Hoşçakalın ve bay bay.